Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau feongoʻiʻaki he ngaluope. Fakaʻamu pē ke fai pē ha kiʻi tokoni mo e kiʻi poupou nounou pē maʻatautolu mei he lēsoni Kosipeli ʻo e uike ni. Sāpate foki ko eni ko e Sāpate ʻoku ʻiloa ʻe he Kalisitiane ko e Sāpate Paame. ʻA ia ko e Sāpate ko ē ʻo e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ki Selusalema. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi lave pē foʻi veesi pē taha ʻia Luke vahe 19, ʻa e kiʻi foʻi veesi 37, ʻio, veesi 37. ʻA ia ʻoku pehē, pea ʻi heʻene fakaofiofi atu, ʻo ne fai ke hifo ʻi he moʻunga ko ʻŌlive, pea pā mavava ʻa e fuʻu fakataha kātoa ʻo e kau ako, ʻo nau vikiviki ki he ʻOtua, ʻo lau leʻo lahi ki he ngaahi ngāue fakaofo kuo nau mamata ki ai. Pea toki hoko atu e veesi 38 ia ʻoku toʻo mai ia mei he Saame 118, ʻa ia ʻoku pehē, hoto ʻofa ki he tuʻi, ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ke ʻi ai ha melino ʻi māmani, mo ha kolōlia ʻi langi taupotu. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafaʻi heni, ko e hāʻele fakatuʻi mai ʻa e ʻEiki, ʻe anga fēfē hoʻo ʻilo ʻa Sīsū ko e tuʻi ia? Talamai, ko e meʻa ko ē naʻa nau kalanga ai ko e tuʻi ia, he ne nau mamata ki he ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki ne fai. Pea ʻoku ou pehē, ʻoku ou fifili kiate au, ko e hā e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki ne nau mamata ai? Kapau te tau foki pē ʻi he vahe 19 pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ko e ʻuluaki konga e talanoa ko eni, ko hono fakamoʻui ko ē ʻo e tangata ko ē ko Sākeasi, ʻa ia naʻe kaka he fuʻu sōkamino. Mahuʻinga ʻaupito e kiʻi talanoa ko eni, koeʻuhi ko e hanga ʻe Sīsū ʻi heʻene lea ko ē heʻene hū ko ē pea mo Sākeasi ko ē ki hono fale. Pea tuʻu foki ʻa Sākeasi, lāunga e kakai kotoa pē, nau mamata ki ai ʻo pehē kuo ne ʻalu ke nofo mo e fuʻu angahala. ʻA ia ko e mafai ʻo e ʻEiki naʻa nau mamata ki ai. Naʻa nau mamata ki he ʻEiki ko e tuʻi ko eni, ʻoku mahino hono mafai fakatuʻi heʻene haʻu ʻo feohi mo e kau angahala, ʻo ʻikai ke ne tuku ai pē kinautolu heʻenau ngaahi angahala, ka ne hanga ʻo ui kinautolu ke nau fakatomala, ke nau foki, ke nau tafoki mei heʻenau ngaahi angahala. Kāinga, ko e ʻaho ni ia, talamai ʻe he siasi ia kiate kitautolu, kapau ʻoku tau ʻofa ki he kau fakasōtoma, tokua he ʻikai ke tau lea kiate kinautolu ke tuku ʻenau fai angahala. Pea ko e meʻa fakaloloma ʻaupito, ʻaupito mahalo ʻoku mou meaʻi e ngaahi talanga ko eni he Facebook, ʻoku hā ai e ngaahi lau kovi ʻoku fai ki he tangata ko Israel Folau. Ko e meʻa pē Israel Folau ʻoku fai ko hono fakahā e folofola. Pea ko e folofola naʻa ne ʻai ko 1 Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 11. ʻOku lau ai ki he kau konā, kau feʻauaki, mo e kau fakasōtoma, mo e kau kaihaʻa, mo e kau kapekape. He ʻikai ke nau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo ne uki e kakai ko ia ke nau fakatomala. Ka ʻoku nofo taha pē ʻa e kakai ia heʻene lea ko ē ʻoku fai ki he kau fakasōtoma ke nau fakatomala. Kāinga, ko e meʻa te tau toe fēfē? Ko e fuʻu mafai ia ko Sīsū naʻa nau mamata ki ai, ʻa ia naʻa nau ʻilo ai ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, hāʻele mai ia ʻo ʻalu ia ʻo feohi mo e angahala, ʻalu ia ʻo ui mai e angahala, ʻalu ia ʻo fakamoʻui e angahala. Pea ʻoku sio ko e meʻa naʻa nau mamata ki ai, naʻa nau mamata, pea nau fanongo ki he pehē ʻe Sīsū, ko e ʻaho ni kuo hoko mai e fakamoʻui ki he fale ni, koeʻumaʻā ko e hako foki ia ʻo ʻEpalahame, he naʻe haʻu e Fanautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. ʻA ia, ko e meʻa naʻa nau mamata ki ai, naʻa nau mamata ki he mafai ʻo e puleʻanga, ʻo e mafai ʻo e tuʻi ʻo e puleʻanga. ʻOku hāʻele mai ko e mafai ia ke ui e angahala ke tafoki, ke fakatomala. Kāinga, ko e fekau pē taha ʻoku ʻomai mei hotau ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Ko e fekau ke fakatomala. Ka naʻa mo e ivi ko ē ke fai ke tau fakatomala, ko e meʻa ia ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua, heʻene hanga ʻo ui kitautolu. Ko e meʻa, kāinga, kapau ʻoku ke fakatomala, kapau ko koe tokotaha ʻoku ke tafoki he lotu, ko e ʻuhinga pē hoʻo tafoki he lotu koeʻuhi he kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui koe ʻo fakatafoki koe. ʻA ia, ko e fuʻu mafai naʻa nau fanongo ki ai, naʻa nau sio ai, naʻa nau mamata ai, pea ʻuhinga ai ʻenau hanga ʻe kinautolu ko ē ʻo fakahā ko e tuʻi eni, ko e tuʻi eni ʻo e puleʻanga, naʻa nau ʻilo e tuʻi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku hāʻele mai ia ke kumi ʻa e faʻahinga kuo mole. Naʻa ko koe ia he pongipongi ni, naʻa ko koe ia he houa ko eni, ko koe ia tokotaha kuo mole, ʻoku fanongo ki he polokalama ko eni ʻoku ke ʻilo ko hotau tuʻi, ko e tuʻi puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe hāʻele mai ia ke kumi e faʻahinga, hangē ko koe mo au. Faʻahinga ʻoku hē he angahala, tau nofo ai, hangē ko siʻi Sākeasi. Ko e ke tau fakatomala. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu, ke tuku ai pē kitautolu ke tau mate heʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ke ne tuku ai pē ʻa Sākeasi ke mate ai pē heʻene ngāue kovi ko eni mo ʻene ngāue pango, ʻene kaihaʻasi ʻa e paʻanga tukuhau mei he kakai. Ka ne hanga ʻo ui ʻa Sākeasi Pea heʻene ui ʻa Sakeasi, ne hanga ʻo fakaafeʻi ʻa Sakeasi ke na ō kai hoʻatā ʻi hono fale. Naʻe tafoki e moʻui ʻa Sakeasi, mou mamata ki ai. Ko e ngaahi mafai ē ko ē naʻe mamata ki ai ʻa e kau ako, tupu ai ʻenau hanga ʻo fakahā ko e tuʻi ē. Kāinga, kapau ʻe ʻikai te ke aʻusia ʻe koe ia ʻa e ʻalunga ʻa Sīsū ʻo kumi koe ʻi hoʻo mole ke maʻu koe, he ʻikai pē te ke ʻilo koe ko hotau tuʻi ʻa e ʻEiki. Ko hono ua, naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa ko ē ki he tangata, ki he tuʻi ko ē naʻe teu ke ʻalu ē ke fakanofo tuʻi ia, pea ʻi ha feituʻu kehe, pea toki foki mai ke haʻu ʻo maʻu hono puleʻanga. ʻA ia ko e talanoa ko ē naʻe hanga ʻo ʻoange ko ē, ʻene foaki ko ē mina, mina ʻe nima, mina ʻe ua, mo e mina ʻe taha. Pea ʻalu ē pea haʻu ia, ko e mina ʻe nima naʻe maʻu mo e mina ʻe nima kehe. Ko e mina ʻe ua naʻe maʻu mo e ua kehe. Ko e taha naʻa ne tataʻo ʻe ia ʻa e mina ko ē naʻe ʻoange kiate ia. Kae kehe, ko e fuʻu mafai ʻo e ʻEiki ʻoku ne fakahā ai, ko e ʻEiki ʻoku ne hanga ʻo foaki kiate kitautolu ʻene kelesi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko e ngāue heʻetau moʻui. Tau faʻa pehē maʻu pē tautolu ko e lotu mo ngāue, ʻikai. Ko e kelesi, ko e mina ʻe taha ʻoku tatau hono mahuʻinga he ʻaho ni mo e tangai koula. Pea ko hono mahuʻinga ia ʻene fuʻu mafai ʻo e ʻEiki ʻoku nau mamata ki ai. Ne hanga ʻo foaki ʻene kelesi kiate kitautolu. Foaki kehekehe pē ʻene kelesi. Talamai ʻe Paula, ko e niʻihi ʻoku ʻoange kiate kinautolu e mafai ke lea kehekehe, ko e niʻihi ʻoku ʻoange kiate kinautolu e fakaʻuhinga ʻo e lea kehekehe, ko e niʻihi ʻoku ʻoange ke palōfita, ko e niʻihi ʻoku ʻoange kiate kinautolu ke nau fai toʻo mahaki. Ka ko hono fungani ʻo e ngaahi mafai ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu ko e ʻofa. He ko e hā hono ʻaonga ke tau lea e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai kiate kitautolu e ʻofa. Hā hono ʻaonga ke tau tui ʻo hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai kiate kitautolu e ʻofa ia. Pea toki fakamatala ʻe Paula, ko e fungani ia. Ka ko e fuʻu kelesi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ko ʻene fakatātā ʻaki e mina. Meʻa naʻa nau mamata ki ai, mou meaʻi kāinga, kapau he ʻikai te ke aʻusia ʻe koe e foaki kelesi ʻa e ʻOtua, ʻikai pē te ke ʻilo ʻe koe ko Sīsū ko e tuʻi ia. Ko e ʻuhinga he ʻaho ni, hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema pea nau kalanga, ne nau mamata, ne nau aʻusia ʻa e kelesi ko eni ʻa e ʻOtua, ʻene foaki kelesi ʻoku fai maʻatautolu. ʻOku ʻikai ko hotau fakamoʻui ʻatautolu ʻoku fai ʻetau ngāue, ko hotau fakamoʻui ʻoku fai ʻi he ngāue ʻoku fai. Pea ko hono moʻoni, ʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻo siviʻi kitautolu, fakamaauʻi kitautolu makatuʻunga ʻi he ngāue ʻene kelesi ʻoku fai ʻi heʻetau moʻui. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe foaki kelesi ki ai ʻa e ʻOtua pea ʻikai ke ʻi ai ha liliu ʻene moʻui. ʻE hangē ia ko e tangata ko ē naʻe ʻoange ki ai e foʻi mina ʻe taha pea ʻalu ʻo tataʻo. Ko e fuʻu ivi ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui, pea ʻoku hā ʻi heʻetau moʻui ko e ngaahi ngāue lelei. Kāinga, te tau lava tautolu ʻo fai ngāue lelei. Ka ʻo kapau ko hoʻo ngāue lelei ʻa koe ia ko hono fakaivia koe ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua, te ke lāunga, te ke sio lalo ki ho kaungāʻapi, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau fai ʻenautolu e fua kavenga hangē ko koe. Te ke haʻu koe mo hoʻo fuʻu māʻoniʻoni, ʻo hoko hoʻo māʻoniʻoni ʻa koe, he ko e meʻa kehekehe. Te ke sio lalo, te ke hangē ko e Fālesi, te ke tuʻu koe ʻo tala hoʻo māʻoniʻoni, pea ke sio lalo koe ki he kau angahala, he ʻikai te ke toe ʻilo ʻe koe hoʻo angahala ke ke fakatō ki lalo, ʻo ke ʻiloʻi ko hoʻo moʻui ko e mina naʻe foaki atu. Sio ki he fuʻu mafai ʻa e tuʻi ko eni ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Haʻu e tuʻi, ko e meʻa naʻa nau ʻilo ko e tuʻi, he ʻoku haʻu e tuʻi ia mo e fuʻu koloa lahi. Tangai koula ʻe fiha? ʻA e mina ʻe nima, ko e tangai koula ia ʻe taha. Fuofua ko e tangai koula he ʻaho ni, tangai koula ʻe taha pē ʻoku fiha hono fakatau. Haʻu ia ʻo foaki ange kiate kinautolu, pea ko ʻene foaki kelesi naʻa nau ʻilo ai ko e tuʻi, kāinga. Ka kapau ʻe ʻikai ke ke aʻusia ʻe koe e foaki kelesi, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, tau moʻui he kelesi. Ko e meʻa heʻetau tui. ʻOku ʻikai ko haʻatau ngāue telia naʻa ha taha ʻe pōlepole. Sio, kapau ʻe ʻikai ke ke aʻusia ʻe koe ko hotau fakamoʻui ʻoku fai he kelesi ʻa e ʻOtua, te ke pōlepole pē koe ʻi hoʻo ngāue, pea he ʻikai pē te ke aʻusia ʻe koe e moʻui taʻengata. Pea ʻikai pē te ke ʻilo ʻe koe ko Sīsū ko hotau tuʻi. Ko e ʻaho ni, tau ʻiloʻanga ʻo Sīsū ko hotau tuʻi, koeʻuhi ko ʻene foaki kelesi. Pea fakaʻosi leva, nau ʻilo ʻa Sīsū ko honau tuʻi ia, koeʻuhi ko e talaange ʻe Sīsū, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe foki mai, pea ko kinautolu hono ngaahi fili ko ē naʻe ʻikai ke nau loto ke ne tuʻi kiate ia, ʻe ʻomi ʻo tāmateʻi honau ʻosi. Naʻa nau ʻilo, nau fanongo ki heʻene foaki kelesi, nau ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe hāʻele mai e ʻEiki ke fakamaau ʻetau ngaahi meʻa. Talamai ʻe Paula te tau hā kotoa pē he ʻaho ʻo e fakamaauʻanga ʻa Kalaisi, koeʻuhi ke fakamaau ʻa ʻetau meʻa kotoa pē naʻe fai ʻi he sino, ʻene lelei pe kovi. Pea ʻoku mahuʻinga leva ai, kāinga, te tau meʻa naʻa nau lau ki ai. ʻOku pau pē ke fua ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Ko hotau tuʻi ʻa Sīsū. Pea ko ia ʻoku haʻu mai ʻene kelesi ʻo foaki mai kiate kitautolu. Pea ʻoku ngāue ʻene kelesi ia ʻi heʻetau moʻui, ʻo hā ai ko e ngaahi ngāue lelei. Ko hono ʻuhinga ia ko e pehē ko ē ʻe Sīsū, ʻa te ke haʻu ko ē ʻaho ko ē, talamai naʻa ku malanga palōfisai, pea naʻa ku kapusi tēvolo ʻi ho huafa, pea naʻa tau faʻa kai mo koe. Talamai leva ʻe Sīsū, pana ke, ʻikai ke u ʻilo au koe, ʻikai ke ke fai ʻe koe e finangalo ʻo e ʻOtua. Sio ange, naʻe ʻoatu e kelesi ʻa e ʻOtua kiate koe ke ne fakaivia koe mo au. Ke ta moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua heʻeta moʻui. Ko e meʻa te ta ʻilo ai ko e tuʻi, ko e meʻa te ta kalanga fakataha ai mo kinautolu, hoto ʻofa ki he tuʻi, hoko mai huafa ʻo e ʻEiki, ke ʻi ai ha melino ʻi langi mo e kolōlia ʻi langi taupotu. Koeʻuhi ʻoku ta aʻusia ʻe kitaua, kuo ngāue e fuʻu ivi ʻo e tuʻi ʻene kelesi ʻiate kitaua ʻi hono fai hota fakamoʻui, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻi he tohi pē ko ē ʻa ʻEfesō, kuo ne fakamoʻui kitaua. Koeʻuhi ke ta fai e ngaahi ngāue lelei kuo ne toka teuteu maʻa kitautolu. Naʻa ne toka teuteu kimuʻa pea tanupō ʻa māmani. Tamai, mau lotu ʻo kole kiate koe, ʻai muʻa ke mau aʻusia ʻa e ngāue fakatuʻi ʻa e ʻAfiona, ʻa hoʻo hanga ʻo kumi kimautolu, ʻo maʻu kimautolu, kau angahala kimautolu, fakatafoki kimautolu mei he angahala hangē ko Sākeasi. ʻAi muʻa ke mau aʻusia ʻe hoto mafi, ʻa hoʻo mafai fakatuʻi, koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻo tufa mai hoʻo kelesi ke mau lave. ʻAi muʻa ke mau aʻusia hoʻo mafai fakatuʻi he ʻaho ni, ko hoʻo hanga ʻe he ʻAfiona ʻo liliu ʻemau moʻui ke hā e ngaahi ngāue lelei ʻiate kimautolu, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, kimoutolu ʻetau siasi ko eni he Facebook. Talamonū atu ki he ʻaho ni, ka mou lava atu ki he lotu, mālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ʻoku ʻikai, ko eni kuo lava pē ʻetau folofola ni. ʻOfa atu kimoutolu kotoa pē, tau felotuʻaki pē, mālō atu hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.